Салам маршалла ду шуьга, махкахой. Тахана бусулбанех рузбаница 1455-гӀа шу ду. Цу хьокъехь лаьцна вай гӀаличуьра бахархошка масех хаттар хир ду вай. Хьовсур ду вай хӀинца кхидӀа хӀун нисло. Керла шо ду хьуна. Керла шо ду-кх вайна, а? Ду. 1455 шо. ТӀаккха хӀинца вай беш болу болх нохчийн мотт баржош, цу тӀехь къахьоьгуш ду вай, Дала мукъалахь. ГӀазкхий юкъадогӀуш долу дешнаш дӀадаха гӀерташ. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Делахь тахана хӀора а къомана яхь хила еза аьлла хета суна кхечу маттаца, цундела шен ненан мотт бийцар сийлахь ду-кх иза, хьо сийлахь ву тахана кхечу Смаилари, кхечу къоман хьалха, хьанна хьалха, вай корта айбина лелаш ву аьлла хета-кх суна. Ткъа хиджри Новый год ду тахана, 1445 год. ХӀинца 1445 нохчийн маттахь муха эр дара? 1445. Делан да, хӀинца вай уггар хьалха аса а тӀаьхьа эр ду ас. Яздеш долу хӀума примерно WhatsApp чухула хуларе, Дела реза хуьлда. Дукха болчарна ца хаьа, хуьлийла, короче, масала бохуш, СМС, смысл язъян гӀерташ. Действительно, нохчийн мотт тӀаьхьа кхиа гӀерташ волу адам дуй, цуьнан чӀогӀа пайда ду. 1445-гӀа шу. Вай нохчийн мотт дукха мо бийца беш бу, а вай дика гӀарчӀ Ӏамийча дика вай дара аьлла хета суна. 1455-гӀа шу. Повторить а далур дац. Далур дац. ХӀинца хьуна ала ца хаьа иза нохчийн маттахь. И ца хаар мел доккха гӀалат хета хьуна? Оцу нохчийн маттана тӀехь мел само ян еза вай, хьайна хетарг ала. Соьга хаьттича, нохчийн мотт шен хаа беза. ХӀинца суна сайна дика ца хаьа, и со цкъа Ӏаш а яц. Будет лучше, если будет много, больше школ, будем развиваться в этой сфере.